Муркашра Раҫҫей ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченне, Хисеп палли орденӗн кавалерне, районӑн хисеплӗ ҫыннине Платон Давыдова асӑнса 10-мӗш хут волейбол турнирӗ иртрӗ. Спортсменсем Сывлӑх спорт шкулӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Платон Давыдов 30 ҫул ытла районти «Ударник» хуҫалӑха ертсе пынӑ. Тӑван тӑрӑх аталанӑвӗшӗн ырми-канми тӑрӑшнӑ. Турнира савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫма хисеплӗ хӑнасем, Платон Павловичӑн тӑванӗсем хутшӑнчӗҫ. Хӗрӳ тупӑшу вара каҫченех пычӗ. Кубока «Лава» ушкӑн выляса илчӗ, иккӗмӗш вырӑна «Моргауши» ушкӑн тухрӗ. Виҫҫӗмӗшӗнче «Скала» команда волейболисчӗсем. Ҫавӑн пекех чи лайӑх вылякансене уйрӑм палӑртрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене кубоксем, медальсем тата асӑнмалӑх парнесем парса хавхалантарчӗҫ. Платон Павлович Давыдов вӑл хӑй те питӗ юратса ҫак ӑмӑртӑва. Вӑл яланах килсе ларатчӗ, курма тӑрӑшатчӗ. Ун хӑйӗн команди те пурччӗ, «Ударник» ятлӑ команда. Яланах пӗтӗм турнирсенче участвоватчӗ. Эпир те ҫемьепе шутласа ҫавӑн пек йышӑну йышӑнтӑмӑр волейбол ӑмӑртӑвне тӑвас тесе. Тата ӗнтӗ ҫавӑнпах пирӗн Муркашра вӑл волейбол ӑмӑртӑвӗ питӗ аталанса пырать. Эпир действующий чемпионсем те пӗр. Кӑҫал тата эпир Раҫҫей Федерацийӗнче пӗрремӗш лигӑра ӑмӑртатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫавсем те пулӗҫ, ҫавсене те шута илсе ҫав волейбол ӑмӑртӑвне эпир ирттерсе пыратпӑр.